Хула ҫывӑхӗнче пассажирсене чукун ҫул транспорчӗпе илсе ҫӳрессине йӗркелес ыйтусемпе ирттернӗ селектор канашлӑвӗнче кӑҫал кӑна Раҫҫейре 55 хулаҫум пуйӑсӗ ҫӳреме чарӑнни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Сӑлтавӗ хыснаран вӗсене тытмашкӑн ҫителӗклӗ укҫа уйӑрманнинче. Селектора ертсе пыракан федерацин транспорт министрӗ Максим Соколов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче те хула ҫумӗнче пассажирсене турттаракан 100 пуйӑс ҫӳреме пӑрахнӑ. Раҫҫей правительстви ниме пӑхмасӑр чукун ҫула унӑн тӑкакӗсене саплаштармашкӑн 25 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Саплаштару калӑпӑшӗ 95% патнелех кармашать. Анчах регионсем хӑйсен тӳпине ҫителӗклӗ таран хывмаҫҫӗ-ха. Ҫавӑнпа хулаҫум пуйӑсӗсем ҫӳреме чарни те пулкалать. Тепӗр япала та пур. Тарифсем пӗрех май ӳснипе регионсен саплаштару виҫине те палӑртса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Пирӗн республика территорийӗнче хуласен ҫывӑхӗнчи чукун ҫул маршручӗсемпе пассажирсене Содружество пӗрлешӳ илсе ҫӳрет. Пӗлтӗр компани тӑкакӗсене саплаштармашкӑн хамӑр бюджетран 52 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тӗрӗссипе Содружество пӗрлешӳ Чӑваш Ен валли Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионпа танлаштарсан чи пысӑк тариф ҫирӗплетнӗ. Кашни вунӑ ҫухрӑмшӑн 22 тенкӗ. Танлаштарма Мордови вунӑ, Киров облаҫӗ 11 тенкӗ ҫурӑ тӳлет. Кӑҫал пирӗн республика чукун ҫул тӑкакӗсене саплаштарма 12 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ку вӑл малтанлӑха. Каярахпа бюджета тӳрлетӳсем кӗртнӗ май ыттине куҫарса парӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.